Ayman'ın bana bir teklifi var. Benimle birebir dövüşmek ister. Eğer ben onu yenersem nökerleri bu toprakları terk edecek. O beni yenerse beyler ve altlar ona biat edecekler. Hazırlıklı olasınız. Osman, bu topraklara Hikmet Bey'imi göremeyecek. Yarına bu toprakların göreceği en büyük savaşa hazır olun. Pusatlarınız keskin, mızraklarınız kavi, yürekleriniz pek ola. O ikisi savaşacak. Biz de kalanları paylaşacağız. Ben şehit düşsem dahi Ayman Bu topraklardan sağ çıkmayacak. Ve duyacağı son şey Allahu Ekber.